kayong Balena, Kapampangan. Magwagta ng buring niyuma na pasyalan, yung hanggang sakop ning labwad Kapampangan, at namin ngeni ing kekatanggawan, sa ketang victory, libutan talangan. Magumpisa at kamo, king balen ning saswan, karin king paroba, busal ning kailugan, karin la makukwa, ring dadalayasan, pikabalwan yaypi, karin kayang plaistan. Lalakit tan at tuwang ilog king albukan, king balen ning lubaw, king kegatang dastan, kene mga tuliti at palayan dakal, karin niya may sapwak, dadong makapakal. Magpasulong kamo, banda paralayo, ingdas ng tangbalen, ing masayang guwago, karin niya tiubuing, Romerong Kardinal, Irupino Santos, Obispong Marangal. Artistang Rogelio, idolo ing Malda, at Gloria Arroyo, anak nuning baba, Yuson Tolentino, poetang balita, at Senador Puyat, tumulang ang wawa. Kalagpas Tabetis, miras sa Bacolor, Balendereng Watas, amata sa Balor, Crisostomo Soto at Felix Calura, ilaring kanyag ng poetang mapunta. Imbakulod yain Athens ng Pampanga, naing pekamatwang grade school karinya. Naging kapital niya ng kekatang bansa, inyang simsamdereng British in Manila. Nintutuking Balen, yaing San Fernando, naging kapital na ng probinsya Tamo. Naging kapital niya na mga Ginaldo, kay Batning Malolos, bigsat ding Mercano. Ciudad San Fernando, sikat yan ang Pasko, huling ding parul ng Pasig laking yato, at ustong Maleldo, yaing kabalitan, karing papapako, ang kurus mo naman. Balyanan ng Martir, Jose Abad Santos, lugod na kay bansa, Diana Minagos, balyanan ng Central, yaing Pasudeco, Gagawang asukal, Mengaldo Kakabyo. Magbanda tangwanan, banda kinasalagan, Balen Santo Tomas, kegatang labasan, dasnan niyang akalit, karin niyang sulipan, yaing kusinanin, lutong Kapampangan. Magpabalang tamo, banda king mauli, miras kamasantol at king makabebe, bukad doreng takal diling veterano, naning Amerika, ketang pensionado. Dahilang matapang matungkeng labanan, ilang pengarara, rirata Soliman, at Karen Castilla, makanyang mo naman, Becky Guerrero, isla kabilugan. Magbalik tangeni, papunta king Babo, Minalin San Simon, San Luis at Mexico, iti Lugalderi, Luis Tarot at Tizon, neto nga general, naning revolusyon. Kay Bating Santana, kampening arayat, kalelening bundok, tanyag king alamat, katalintikingan, yapining Candaba, balyanang Gallardo, sikat at poeta. Nginilundag kamong, marayon, danening Sambales, bundok pinatubo, Barrio Santa Cruz, Lungsod na Florida, Elamicang Lao, Balen Santa Rita, Karinya yung basa, papunta king Orak, sumulong tang maluwat at miras taking Clara, airbase na kanita, bansang Amerika, dapot ngeni naman, meging Freeport zone niya. Sudapot ang norte, Interlakyang dasan, Peka panguluning labwat Kapampangan, Karinyang tanyag Hacienda Luisita, at timurening park ng Maria Cristina. Magpabalag kamong patililis kamo,
ni Resta Concepcion, Balen ng Aquino, lumipat tayong ilog, ni Resta Magalang, sa daring poeta, ning ama ng sisuan. Mabandang albukan, dasan tayong kapas, Karinyeng O'Donnell, hanggana ng Denmark, nalagpas ta Bamban, mauni papunta, naumagalakat, paskul ng Pampanga. Ating Angelesyang layon tamong dasnan, Siyudad Maragul, sentro ng kabyasnan, sandalan ng pantas, ugad ng kasayan, kaging panengere ng balen takdibuan. Karinla rin tanyag ay universidad, naning kekatamong probinsyang Makamal, narin kinge UF, big profesora ya, ikekatangeni, adalo pandangal. Dr. Evangelina Hilario Lacson, sasaludo kepo, kekong harapan, iko'y magdala king maslag ng sulu, ning pagmaragultang sabing kapagpangan. Ni Dr. Lacson yung kamatas giling, otoridad na ning amanutang siswan, maldang matirandam, anatikdo tangan, pasaganan tayang matning palakpakan.